Temo Chiaraganga yogotoka se wodi ya Bugusero imeyebungia kitutu chache South ya kaunti ya Kisii na barabuo baorokirie okomenya kwabo ase nchira yobwoba kubwatikana nebikora by'obusale byabeire bikonekiwa ase chinsemicho nigo bakwanire igoro yokwirana inse kwa mangana y'oburendi ase baganirie eserikali goswagati na koligereria nganeyo eryo kubakonya anene ase ogotanga ebikore by'obusale muri kito tipo nasanya namange ibi bwatonyalire wana nene tokumitina n'abana baito n'abantu bakurusiko Asentunda yende ime yaraganga ewodi ya Bugisero nigo ebikora by'obusalya bigenderete konekiwa ase binyoro obulicent anga matuko wiki terachikoera engombe nje bikuru ekinyoleke kya bututu ngombe nene sana yabwate gatige moli bwate mitinyi 3 moli ina boyasirete igo engombe ina boyachite gasire igopi gusanga n'abamenyi bensemeywe nigo bakoerera enchira bamenyete n'obwoba twachandikire ekenyoleke anene mono oboibi twaururwa amatoke muna ncho mongino mobura kango sinyunga karongo iberu ritoke ngai ngocha gotamanga gochigonkonya nekero konyora tukurangiria baraya baito barabanene mbari gotokange na setole lakini rende mune ekenyoro nto bwato bomo twatema bakamuna moroche ngombe yaje tabakamuna bono noera ekarabana bangya gotetenga tonyere polisi twatanto konyeira sengenjo chombe chicho twalire kenyoleke ntomanyeti ngai chikwanda weka na into totake komanya ngechi chikorukorwa ngai chikwanda na ndende twali gosabe serikali yaito aneno mu MCA yaito asoime atokonyane obwebi obwo bwechire kenyoro gochakera amatuka gochimayega amatoka bera gosira chingoko ngosira chire bona yire chinyomba nkubunukire ebintu ngosira bire gana galia goetara se bintu ebyo byatoletera obwoba kubatekana nokwirana inse kubolendi asorogongorwe nigo babwatukire ekerero kyabo gochia se serikali kendi yose nonyege gokorekana mbali ko respond immediately ibagocha gocha later egionero muchano no tukubulinga serikali tupasa kotenga n'ibintu bimeroberiende na bago respond immediately ono nare gosabanga na serikali itene rense mono because natonyakire simi terigo nyara gocha bwango yagere makabichano yatware chinguru yogo koro bosalibu nobu na bana botukontu atema sana kire twakiruji simi na ntwarayi ntwatanga abantu abarakirende ntugo tukubeka salia makaito yoko baita gati yababeire no muchando asorogongorwe nigo basabire obokonyi gochia se serikali koligereria engane yo asoboime ngombe yane nebire ya ibetuwe wiki eri Jumatano botuko gogo kiaramisi nali ngororo na cheta matanga kuchibonjali ali mambi nalingakire siminu mwana nga engombe tewiyo bweli kotogo chatoko jeli ginto jekereti nande karo tutayikerete tukaigwe yende yatukire kuchimosocho tukaika mosocho tukaiko tukanyora teyo twara aligiri twairire roboti polisi twalikire obi bone ngombe yina be nsirere tipaka chinse chiga na nakoyerora bono kero na achirega ige na chichandolenga eye bono yatuka na ere yane na achire gocha nanyoreta ere yane engusana no ekobagati ase bali bagendete gutingia oborendi nigo yabeirege gosegeta ebikora by'obusalya gasiene bwate challenge bwate ntutweke se gasintori kogenda amo konyora abandi bakwaka guchia na abandi twaka guchia muchibu nere nabo igare ngote bankobe ngombe guchi polisi nasinyu kumanya ngombe inche ngochikorike statement osina abanyene bakwenda barike statement buna yaibetu okona kukubulia kwa bamenyi baraganga ekenyero kya bototoba ase batebirenga ebikore biga nigo byabachandira ase gakerege tambe nigo baburirie abagambi banyara gwesokia asobwango ekere bikora bune biga byabeire eri banyare koba nobolemu bwokoba nobulindi boisaine ase ebinyoro inko ripoteria Ndizi TV koroiga ase kenyoro kya bototoba kigotoka ewodi ya Bugisero imeye bunge ya kitutu cha Chesao eli etaria ne dipon asanya